Shwai, fi yw Matt, dyna Cynan, a tu ôl ni mae Heilyn. Shwai. Fi moyn siarad â chi ynglyn â'r tournament i fi'n trefnu, tournament rygbi cyffwrdd, sy'n digwydd ar penwythnos Goalbank ym mis Mai, 5 a 6 o Fai. Fi wedi bod yn wario rygbi cyffwrdd ers 2001. Mae cyngrau yr eitha poblogaidd na sydd wedi bod na ers rhyw 20 o blynyddoedd. Mae dros 100 y tîmau yn wario bob un wythnos dros y haf. A i fi meddwl bod yn gêm cyffrous, dynamig, a dylwn ni wario fe bob man yn Nghymru, achos mae fe'n datblygu sgiliau rygbi mor dda. Na pam fi'n meddwl bod tîmau o'r Awstralia a Seland Newydd yn mor dda, achos maen nhw'n dysgu sut i wario rygbi trwy rygbi cyffwrdd. Felly, fi'n trefnu tournament teuluol ar y 5 o Fai. Hoffwn ni gwahodd pobl o draws y Gorllewin a bellach, os mae eisiau, dod draw i Ceia Llandysul i trio'r gêm mas. Ar y dydd Sadwrn bydd y tournament teuluol. Dechrau am 12 o gloch gyda sesiwn profi y gêm gyda hyfforddwyr o Cymdeithas Cyffwrdd Cymru, a wedyn byddwn ni'n gweithio mas tîmau a wario rhyw fath o cystadleuaeth bach. Felly, os mae diddordeb ydych chi, dewch i weld ym wefan ni, sef gorllewingwyllt.com. Diolch yn fawr.